Sunge'na allaibinengengnge. Mo maga teddena iya surubetta, teddena iya jasetta ko toli munokoki cau tokki. Silalota boleh mappalo muporo pappadani tu to ampa-amparengnge poro passe. Po, po, po. Memang. Memang. Apalagi ko pada modele ku lakkaimu. Aroniwi nyawa dodo jantung beccu. Toli munoko, mama, mama, mama. Namo caki sojo mate toki. Atau ditaselengi. Yang kedua, mabonco sunge la marupe. Memang. Namo maga batena tokko la marupe ko toli munoko illappe to. Maseleng jamaah yang rahmati dan dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Paham? Madenda to ya. Waseng maledak, maledak ya. Jamaah yang rahmati. Pakata tu makkunrai nappa kesina siampula duampula sialata. Mega ladena tuntutanna. Saya ngellinga oto. Saya ngellinga motor listrik, saya ngellinga bola baru, saya penreka umroh. Kongka bene mapakkewe napi duampula sialata nakkada, hellinga oto, hellingangi, hellinga waju majjuta, hellingangi, hellinga motor listrik, hellingangi. Penreka umroh, penreni umroh, aja musuro lisu. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Manengka taromi jolo palang-palang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Ibnu Hajar selaku anggota DPRD Kabupaten Wajo dari fraksi Partai Gerindra. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Andi Rosman selaku calon Bupati Kabupaten Wajo. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Haji Husain bersama keluarga. Yang saya hormati dan saya muliakan para alim ulama dan bapak-bapak, ibu-ibu, panruluna botting buranewe, teristimewa alena anaki dua botting bersama kedua orang tua dan keluarga yang insya Allah kita semuanya sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mungkin hanya singkat karena waktu yang membatasi. Alhamdulillah, bersama-sama tak henti-hentinya kita memanjatkan puja dan puji syukur atas hadirat Ilahi Rabbi, karena dengan limpahan rahmatnya kita hadir di tempat yang penuh dengan kebahagiaan ini. Atau pada engka tarakka mabbakasa tuttu salompe uddani matteka ri sebe-sebe minasa. Mola allete paddennuang makkatenni ri welaretta pettu maddampe massengeng ri tana salamakenna botting makkunraiye. Siddi akkatta pura pasiruntui tongkona bunga roste buta bakkae. Tennapodo alena anaki dua botting rialangi assipojingeng ku Puang Allah Ta'ala pada to assipojingenna nyawae nennia tubuewe. Tennapodo narialangi wija-wija yang saleh masaleha. Tennapodo ripabele pole riasengnge akasiasingeng. Tennapodo barakkana allakkengenna alena anaki botting makkunraiye, abbainengenna alena botting buranewe, narenre manengngi parakusana sininna anak dara nalaloye mappammula pole bolana botting burane lettu ko manya tana belawahe. Maccoe manettoni mali maneng sininna janda-janda iyaro pole mappirang. Amin ya rabbal alamin. Payamitu mappira, pangkamitu niatmu. Aja mutoli mappira, musola-solangi alemu madosako. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenrialupai massalawa na mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mancaji akkacuereng di marto pada salama ri lino matti ri sori monrina Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, anak-anak ladde ipabbaine, anak-anak ipallakkai. Ko wite modele'na nulle kapang nappai SMA ga magaro. Kelas 1. Kelas. Temma'ni burane SMA. Kelas 1, anak-anak ladde. Satu, tomatoana parajeng dampa mapparengngerangnge. Anak-anak mupallakkai, anak-anak mupabbene, berarti asenna mopa anak-anak annennakeng. Pede tattamba itu annennakengnge. Jaji aridi tomatoae baja sangadie ko engka mopa mega mopa sipa anak-anakna. Iyatu manettutta imaklumi nasaba anak-anak memeng nabbaine. Iyamitu namajako tomatoa kedo anak-anak, iyanatu yaseng allubinengeng massetang-setang. Jamaah yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuannanaro botting buranewe mapparengngerang anak. Kamma baja sangadiewe napangajari ko matuammu, iyarega matua nenemu, engkalinga sibawa madeceng. Agi anak iyalemu. Botting burane, botting makkunrai, hei, ita jolo. Rogi ko tumpajaki kue. Jamaah. Ayo de sulo munafik. Makkada engka makkada Ustaz Samplo maja. De ulo munafik je. Engka bale mualanga, alhamdulillah. Degaga mualanga, carita ko. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan artis maja. Masalah na bene de to ikhlas, tidak mungkin kita hadir. Ndak boleh kita selalu berbicara tentang dunia. Botting buranewe, botting makkunrai, naengkalinga appeca ko toko polo, alemma ko toko maretto, yuppupanna mumakkeddo de teppolomu. Bettuanganna aga, botting makkunrai aja matojo ati. Pertama, botting makkunrai wajib hukunna maccue ko, ko lakkaimuna. Ko nolliko. Ko de nolliko aja maccue. Jamaah yang rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perempuan wajib hukumnya ikut sama suami. Karena accue ko, ko lakkaimu. Emmana bottingnge, ikhlaskan mabberang anatta. Ha? Babana bottingnge, ikhlaski mabberang anatta. Fa makkunrai to. Sibuk topa ya sipa duewe, sibukki maccarama gaje. Nah, sakapa menyama-nyama ko to maccarama. Bateni pasi tumpu-tumpu haddesa ya, ya, boleh bega je nasi tumpu nasi cocok. Masengame engka to tu jamaah, ya mero nataja begi tujunna salah, ya natu nabarempengiki. Na upload si, selesai. Bapak Ibu yang dirahmati muliakan Allah. Botting makkunrai engkalingana, accue ko, ko lakkaimu. Pertama, mamu cappa pesoi. Botting makkunrai. Cinnaku me, Pak, tar matu anak-anak. Salah cedde na kembar anakmu matu. Botting makkunraie, engkalingana, maga wallupai ini gara-gara ro naruto nama. Ya, tikkengi, coko tikkengi. Tikkengi. Alhamdulillah, benne mupekka, engka tona mappakkoro ko bolewe pitu. Benne mupekka. Tapi de aja marukka. Botting makkunraie karena accue ko lakkaimu. Pertama, botting buranewe kewajibanmu, bimbing istrimu taat kepada Allah, terutama sempajang lima wettunna. Tapi ko wita na lakkaimu, alhamdulillah, lise masigi ro wita. Agar mukana bercahaya. Papa matu ko subuh tappa lenya lakkaimu. Ko subuh lenya lakkainna. Makkeda matuanna, "Tegi lo lakkaimu?" Fa engkalinga ro sammanna manettumu. Hayya 'alas shalah. Makkeda botting makkunraie, manettu tatu, Pak, ero bang. Alhamdulillah. Tappa makkeda matuammu, "Upappaha, upappa ya make manettu. Lise masigi manettukku." Tapi botting burane aja lalo, nappa ko tellumpenni mabbenni, tappa jokkano mappabitte manu. Tapi makkeda matuammu, "Muhammad, pada-pada sisa jama-jamakku." Jamaah yang rahmati dan dimuliakan. Contoh, contoh. Desa kagak mappakkoro. Tidak mungkin. Bapak Ibu yang rahmati, itu sholat, nah, perkesing sempajammu, nah, itu sholat. Yang kedua, botting makkunraie, engkalinga adanna anak lakkaimu. Ko misalna ri sesena madecengnge, lalenna alubinengangnge, "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Onrong mappasau kininnawa nennia manyameng-nyameng pappeneddimmu. Botting makkunraie harus nengkalinga adanna lakkainna. De nawedding makkunrai alena lo mangatoro, de nawedding makkunrai alena lo parenta lakkainna, de nawedding makkunrai najello-jello lakkainna, de nawedding makkunrai napasaruka batu mata lakkainna. Yo poppana nengka makkunrai napakessing jampa-jampana lakkainna, naparenta-parenta lakkainna, de pa nalena ripammasena Puang Allah Taala, ripaselena ri paccallanna. Tidak sedikit sekarang perempuan yang sungguh luar biasa kejamnya terhadap suaminya. Iyapa napoji lakkainna ko engka duina. Iyapa napoji lakkainna ko mawatangngi. Tapi degaga lakkainna lennye to pappojinna. Degaga punyana lakkainna lennye to pappojinna. Pelang-pelang. Ya. Nakanna ko dalle pelang-pelang. Aja nataliwa-liwa sombongmu, takkaboro'mu. Ja. Iya mato tu rede, iya mato senno, iya mato senno, iya mato metti. Pelang-pelang, Bos. Ya. Wala in kafartum inna azabi lasyadid, tajengngi paccalana Puang Allah Taala. Na de musukkuri narimakkuannaro botting makkunraie. Siagi-siagi puli ana lakkemu nasukkuruki sibawa madeceng. Aja muno lakkemu nasaba pallaung. Aja mumega tuntutang. Pakkato tu makkunrai nappa kesina siampuleng duampuleng sialata, mega ladde na tuntutanna. Saya ngellingengnga oto, saya ngellingengnga motor listrik, saya ngellingengnga bola baru, saya penreka umroh. Kongka bene mapakkuewe nappi duampuleng sialata nakkeda, "Hellingengnga oto, hellingengngi, hellingengnga waju majjuta, hellingengngi, hellingengnga motor listrik, hellingengngi." Penreka umroh, penreni umroh, aja musuro lisu. Jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manengka taromi jolo palang-palang. Kawa to matu. Namadosaki idi lakkaiye, ko de niperhatikan, ko de nisayangi ko, apalagi tentang masalah ibadah. Asala mako kulino lebih-lebih sering Allah Ta'ala. Apa iya tu abbenengang allakkaingengnge salah satu niatnya adalah ibadah. Karena memang itu adalah niatnya ibadah. Semua yang dikatakan, yang dilakukan, semoga bernilai ibadah. Nah, bene tatamba iyaro appalangnge. Begitu. Bukan tentang masalah dunia, dunia, dunia. Ya mana makkunrai makkukue sesa, sesa. Sesa. Iyaro jokka botting na te bati masiri ko de namonyi gangka sikku. Alhamdulillah ke monyi mana gangka sikku he ke. Akka itu aga lebba naro. Lebona limana monyi mana. Alhamdulillah. Pada matotu kongka makkunrai macommo, kongka makkunrai macommo pura mallakkai berarti berhasil ni lakkaina. Iye. Memang monyi gangka sikku pada modelna iye berarti itu ciri-ciri perempuan sejahtera. Kalau asli, ya mi ko cello itu sudah diambang kehancuran. Apalagi ko de missengi ukuran sekkana kari tutu ko, ya tu mega ulawanna berjeng adam pebalahe. Mua pake amani gangka berjeng aja ke tersinggung, mua pake ame gangka sikku monyi lebona ro mena tebati lebba monyi mana namo anni na monyi mana to. Na de misseng reke-reke sekka hartana pinaraka tawamu. Iyaro cello e tappa mario nyawana. Alhamdulillah. Apa aga lireke ko cello. Jamaah yang itu nisabna tu berjeng ada apa buah asal narate 25 gerang ulaweng messu 2,5%. Idi manini kalau talang. Iya lo malang, ya, dan mari gaga. Jamaah yang rahmati. Tapi ya itu sekke tidak boleh sembarang. Sekke harta itu tidak boleh sembarang dikasih, yang betul-betul yang berhak, fakir miskin. Dan apa ada ko sedekah? Ustaz, yalang oto, ko remese. Itu yang selamanya sedekah. Alhamdulillah. Ya naru pake makkukue. Kali ini pokoknya, loko mace, de nala ki pami nala. Ya, alhamdulillah, ya ro yaseng. Andalang hati. Alhamdulillah, wako jamaah, barakka marwa kata. Ibaki mi lo madakwa. Bapak Ibu yang rahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena jaji botting buranewe na yang kedua aja makeddi ko benemu. Pule ambo la maneng benemu. Sedangkan atau kallolo, isennu-sennura ini kalinga je jolo. Aja je tu mapparotes je. Nanta nanti kompajaki. Amma ko mano. Pokoknya tersinggung toko ko maga toko gi. Asa madakwaki. Aja ni alo matoro. Jamaah yang rahmat. Bapak Ibu yang pada jangan apa nge. Iya ridi burane sedangkan atau kallolo, innamal a'malu binniyat, segala amal tergantung dari niat, selama ri madeceng emo insyaallah. Napaki kallolo sennu-sennura, oh, bo, niaka pada punga dalle kuruntu to kasina makkunrai masolehae we, kasina wedding make wija-wija mappasoki ninnawae we. Alhamdulillah. Oh, senno dalle. Oh, napasenno Puang Allah Ta'ala. Napiro niakang, apalagi ko siala memenni. Pede siala ko, mau mucalloddorengi benemu. Ala manengi, saya ke puli aku saya 50 juta per bulan. Contoh. Alani saya 40 juta. 10 juta, iya makkatenni saya. 5 juta untuk perongkotaku, iya 5 juta loka bagi dua. Loka malangan maku 2 juta setengah, mata 2 juta setengah, maga pendapatmu sayang. Ko muruntu bene magallo, tapa makkeda benemu idi bawa saya, na bene mapole ku idi. Tapi ko muruntu bene makalalleng na cau pangonrana ju colo e. Napaki makkeda loka malangan maku babaku iya bebe ko mawe. Dewa na leppa dewe reppani timunna ero makkunrai. Maga sinasanang kindomu aga lo yalanna maga sara cedde tu ko malasa tenna iya mana matu batu mongkosoki tama si rumah sakit iya mana matu iya mana iya mana iya mana iya mana. Mata anra mesa titu makkunrai nenna. Asalangka makkunrai manipi timunna. Timu yase'na. Manenna itu napi tu mega maddencong, cama tanrang. Jama, apalagi makkeda anre gurutta, ko engka makkunrai, i, paccapurenna asenna, manenna na macabila itu. Imenni, Rosi, Nani, Wati, Dali. Niga semmu? Iwati, iko. Iko makkuto. Tapi engka tapi'na. Ko engka makkunrai manenna, ciri-ciri makkunrai penyayang, mabessa na malabo. Onro bessana de nisuro nannenna, nannenna pada-pada iya. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang. Pada jaga, tarongi passengaro lakkaimu, istri yang soleha itu tidak cerewet, sakarupa na madangi lakkaina. Jadilah istri yang soleha. Ko weddingngi agaro megaro tutu mabakone tutu'ni. Supaya de mega. Toli manguja. Parajang addampeng. Iyaro idi aga sana makkunrai, anak botting makkunrai, taro passengereng lakkaimu. Maponco sunga lakkai ko toli nokoi. Tanna sungana nyawana, apa iyaro ajjalengnge rahasiana Puang Allah Taala. Sungana alubinengengnge. Mo maga teddena iya suru betta, teddena iya jasata ko toli munoko ki cau tokki. Silalota boleh mappalo muporo pappada ni tutu ampa-amparengnge poro passe. Po, po, po. Memang. Memang. Apalagi ko pada modele ku lakkaimu. Aroniwi nyawa dodo jantung beccu. Toli munoko, mama, mama, mama. Namo caki sojo mate toki. Atau ditaselengi. Yang kedua, maponco sunga la marupe. Memang. Namo maga batena tokko la marupa ko toli munoko illappe to. Maseleng jamaah yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astagfirullah. Paham? Madenda to ya. Waseng maledak, maledak ya. Jamaah yang dirahmati. Jangan salah paham. Qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri dan keluarga dari siksa api neraka. Karena terakhir, botting burane jangan kasar sama istri. Makanya na bapakna Mercedes saddaku. Botting burane wena, aja lalu berdiri benemu. Makanya Nabi tana, "Khairukum khairukum li ahlihi." Sebaik-baik di antara kalian yang baik akhlaknya terhadap istrinya. Aja lalo mupateppe lima benemuna, aja lalo makkade-kade benemuna, aja lalo musekka rupa mubalangi benemuna. Hoppo pannana musolangi atinna benemu, siseng bawa isolangi atinna bene, sisebbu dosana lo lakkai. Inilah tugas dan posisimu sekarang, nah, sebagai ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah pemimpin terhadap wanita. Bimbinglah istrimu, nak, ke jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istrimu dan anak-anakmu, supaya engkau juga mendapatkan yang namanya keselamatan di dunia, lebih-lebih di akhirat kelak nantinya. Tomatoanna bottingnge, tapancaji alubinengenna anatta alubinengeng yang islami. Aja mupancaji alubinengenna anakmu alubinengeng sameddong. Tega yaseng alubinengeng sameddong, engkalinga botting makkunrai botting burane. Tomatoanna bottingnge taparajeng addampeng. Aja mupancaji alubinengenna anakmu alubinengeng sameddong. Tega yaseng alubinengeng sameddong? Anak makkunrai mawatang mappalettu-palettu ku indona, indo pacceccereng, ambo paraja bella manitu paggalli-galli bali bola mawatang mappangessi, sappisa mawatang massanro mappasibokoreng. Kalau ku aga massanro mappasibokoreng, jangan. Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan Anda menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Iyanaro wala siparengngerang karena waktu yang membatasi kita. Masih ada perjalanan selanjutnya. Terima kasih semuanya. Marilah kita berdoa bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ampunilah, ya Allah, semua kesalahan dan dosa-dosa kami, semua hamba-hambamu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Jadikanlah kedua mempelai, ya Allah, keluarga yang sakinah mawaddatan warahmah, ya Allah. Anugerahkan kepada mereka keturunan yang soleh-soleha, ya Allah, sejahterakan kehidupannya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Limpahkanlah rezekimu dengan penuh keberkahan kepada kami semua hamba-hambamu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Mudahkan segala urusan hamba-hambamu yang hadir di tempat ini, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Jika ada hambamu yang sakit di tempat ini maupun keluarganya, ya Allah, angkatlah penyakitnya, ya Allah, jadikan itu sebuah kesabaran dan penggugur dosa-dosanya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah. Taddampeng engka ko engka adakku tappasala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.